Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it
Petition Mass, dulot ni John Michael Regaspi. Misa pasasalamat, dulot ninda John Michael Regaspi, Helen Luares Regaspi and family.
Sa Santa Misa, padagos niya itong pakusugon, ang satuyang pagmawot na makapag-andam, sa maninigong paagi para sa makahulugan na selebrasyon kan Pasko. Himatayon niya to ang mga babasahon asin magsarig sa katotohanan na mapadigdi sa kinaaban si Jesus para sa tuyang kaligtasan. Ngunyan man sa tuyang paghurupurupan ang ikatulong o antifuna, madya o radix Jesse, o borak kan lahi ni Jesse, tanda kan pagkamuot ni Diyos sa mga tao. Magtindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa.
asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang diyan na po kita sa ikaapat na aldaw, sa pag-andam niyato, sa pagselebrar, kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Sa Ebanghelyo, mahinanyog niyato kung paano naglaog o nag-intervenir ang kagurangnan sa buhay kang mag-agum na gurang na si Zacarias, asin si Isabel, asin kung paano ang pagkamundag ni San Juan Bautista. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tangan ni magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kanangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mawi
O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamarawayan, sa pagkaagi kang banal na birhen sa kinaban, papagkanigwa, namimibi kami, na magsamba sa bulano sa pagtubod, asindanay na magselebrar sa maimbod na paggalang kan misteryo kan pagkanilaman. Uli keso Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin agahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos agabos ng kapanahonan kan mga panahon. Tukaw tabi para sa babasahon. Ang babasahon minabalik sa maribok na kabtang kan kasaysayan ni Israel na iyuan panahon ni Josue asin ni Hading Saul. Si Samson sarong leader karismatiko kan panahon na ito. Ang salmo responsoryo sarong pamibi ning pag-umaw sa Dios. Hinanyugong po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga hukom. May sarong lalaki sa Sura, gikan sa tribo ni Dan, na angaran Manoa. An sa iyang agom bawas, kaya dai nagkaigwanin aki. Sarong anghel nin kagurangnan nagpahiling sa babae asin nagsabi, Ika bawas, asin dai nagkaigwanin aki. Alagad mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki. Kaya pon ngunyan mag-ingat ka. Dai ka mag-inom nin arak o maisog na inumon. Dai magkakan nin tibaad ng maati. Huli ta ika mangigidam asin mangangaki nin aking lalaki. An sa iyang payo, dai pagpaagihan nin nabaha. Huli taan aki magiging Nazareno nin Diyos poon sa tulak nin sa iyang ina. Siya an mapuon pagligtas kan Israel sa kapangyarihan kan mga Pilisteo. Dangan an babae nag-usip sa iyang agom. Sarong sugo nin Diyos nagduman sako. Siring sa anghel nin Diyos an sa iyang lalawgon, urog kamagayon. Dai ko hinapot kung sa insya hali, dai niya sinabian sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya ako, Ika mangingidam asin magkakaigwanin aking lalaki. Puon ngunyan dai ka mag-inom nin arak o maisog na inumon. Dai ka magkakanin tibaad ng maati. Huli taan aki magiging Nazareno nin Diyos poon sa tulak nin sa iyang ina sagkod na siya magadan. An babae nangaki nin lalaki, asin Samson an inginaran sa iya. An aki benendisyonan nin kagurangnan, asin an espiritu nin kagurangnan, yaon sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko an sa imong kamurawayan. Ika an gapo na paalawan ko, an pailihan na nagliligtas sako, an sakong paglaom asin kusog yaon sa imo o Diyos. Agawa ako sa kamot nin tampalasan, kamot nin tirano asin tulisan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko an sa imong kamurawayan. Yaon sa imo an sakuyang paglaom. Puon kan ako aki pa kagurangnan. Puon na ako nasa tulak nin sakong ina. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko an sa imong kamurawayan. Ipahayag ko ang mga gibong nga ngalasan nin kagurangnan. Ipagbabantog ko ang sa imong daing kapantay na katanusan. Tinukdoan mo ako puon na ako aki pa, sa kong ipagrurukyaw ang sa imong mga gibong nga ngalasan. Panoa ako kan sa imong kaumawan, asin naawiton ko an sa imong kamurawayan.
Magtindog na po ang gabos para sa pagkrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kaguranan mapasaindo, ang pagbasa ng banal na Ebanghelyo, sosoki San Lucas. Ang sa imo kaguranan. Kan panahon ni Herodes, hadi sa Judea, igwanin padi na ngaran Zacarias, sa pagiriba ni Abias, Isabel ang ngaran kan sayang agom, gikan kay Aaron. Sindang mag-agom matano sa tubang nin Diyos, asin nag-uutob kan mga tugon ning kagurangnan. Day sindanin aki, hulita si Isabel, bawas, asin sindang dua, mga gurang na. Sarong aldaw, kan si Zacarias naglilingkod, asin nag-uutob kan katungdan bilang padi sa atubang nin Diyos. Siya nagkapalad, susog sa kinaugalian, na maglaog sa santuaryo ning kagurangnan, asin duman magdulot kan insenso. Sa oras nin pag-insenso, ang mga tao nasa luwas, nagpapamibi. Nagpahiling sa iya ang anghel ning kagurangnan, nakatindog sa tuo kan altar nin insenso. Si Zacarias kan mahiling ini, natikbahan asin inabtan nin takot. Alagad ang anghel nagsabi sa iya, "Dai ka matakot, Zacarias, an sa imong pamibi dinangog. Si Isabel na sa imong agom, magkakaigwanin aki asin Juan, an ngaran na itatao mo sa iya. Dakulang kaugman para sa imo, asin dakol an mauugma sa iyang pagkamundag. Hulita siya, magiging dakula sa atubang ning kagurangnan. Day siya mainom nin arak o maisog na inumon. Sa tulak pa nin sayang ina, siya mapapano ka ng Espiritu Santo, asin dakol na mga Israelita sa iyang papabalikon sa kagurangnan na sa indang Diyos. Siya malakaw sa atubang ning kagurangnan, dara ng Espiritu asing kapangyarihan ni Elias, tanganing an mga magurang makipag-ulian sa mga aki, ikatukdo sa mga masumbikal ang kadunungan ni mga banal, asin andamon para sa kagurangnan, an sarong banwaan na maninigo. Si Zacarias nagsabi sa anghel, "Sa anong tanda maaaraman ko yan? Ako gurang na, asin gurang naman ang sakuyang agom."
An anghel nagsabi, ako si Gabriel, danay na nasa atubang nin Diyos. Ako sinugo niya, tanganing ipaabot sa imo ining marhay na bareta. Alagad ika, mapupula, asin dai makakataram, sagkod sa aldaw na ini mangyari. Huli tadai ka nagtubod sa sakuyang tataramon, mautob sa talaan na panaon. Ang mga tao na naghalat, nagngalas, tanahaloy si Zacarias duman sa laog kan santuaryo. Pagluwas, dai na siya nakakataram sa inda, asin nasabutan ninda na may nahiling siya duman sa santuaryo na nakakapagsabot lamang siya sa inda. Hulita siya pula. Pagkatapos kan sa iyang paglingkod, nagpuli sa harong. Dangan da inahaloy, nangidam si Isabel na sa iyang agum asin nagtago sa laog nin 5 bulan. Ulay niya, gibo inining kagurangnan, ilinigtas niya ako sa kasupugan sa tubang nin banwaan. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Tukaw tabi para sa homilia. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Sa panahon ng Adbyento, duwa pong duwang mahalagang pag-abot sa tuyang mahihinanyog. Enot ang pag-abot kan tagapagpamidbid kang kagurangnan. Iyan si Juan Bautista. At siyempre, ang pag-abot kan kagurangnan. 2 Advents. Pero, bago po ini nangyari, mahiling ta ang mga inaapod na mga angelic messages. Mga pagpahiling kan anghel. Tangani ka pasabot sa mga taong nanunungdan ang mensahe nin mahal na Diyos. Nadangog ta kasudma ang pagpahiling kan anghel ki San Jose. Ngunyan ang pagpahiling kan anghel na si Gabriel ki Zacarias. Asin sa aga, ang istorya mapapadapit sa anunsasyon, liwat si Gabriel mapahiling sa tuyang mahal na ina, tanganing ipaabot ang marhay na bareta nin kagurangnan. So sa paagi kan anghel, ipinapaabot sa mga taong ini na may mahalagang papel sa plano ng pagliligtas. Asing ngunyan, ang anghel nagpahiling ki Zacarias. Binanggit sa tuya sa Ebanghelyo ang sitwasyon ni Zacarias, halawig ng panahon na ang mag-agom na Zacarias asin Isabel, mayo nin aki, na halos natuod na sinda kansiring na sitwasyon, maski nga ni ini sa saindang kultura, nangangahulugan nin kasusupgan, nin hulita, paghiling ninda inipadusa ning kagurangnan, asin yaon man dyan ang kaisipan na sinda pinapadusahan ning kagurangnan. Dahil kaitong panahon may kaisipan, pagdakul aki, it's really a blessing, pagpahiling kan karahayan nin mahal na Diyos sa mag-agom. Oh? Mas dakul na aki, mas maray ta bibendisyonan ang sa indang buhay bilang mag-agom. Pero kung mayo ning aki, an sa indang kultura, ang interpretasyon, pinapadosahan sa indang ning kagurangnan. Asin, ang mas dipisil pa, iyo na ining duwa, may tuturing na harani sa mahal na Diyos, kung iisipon, tasinda naglilingkod, araw-aldaw sa simbahan, pero taano tasiring,
an sa indang kamugtakan. Mayo sindanin aki. Aram ta na haloy nang hinahagad, pinapangadyi ni Zacarias asin Isabel na magkaigwas sindanin aki. Aldaw banggi siguro iyan ang laog kan sa indang pangadyi. Pero nag-abot ang aldaw na natuod naman sinda sa siring na sitwasyon hanggang sinda magurang na mayo nin aki pinag-submit nila an sa indang pinag-sumitir na ang gabos sa diktakan tadhana. So, natuod na sinda, inako na ninda ang siring na sitwasyon. Si Zacarias po, saro sa mga 1,800 na padi. No? Pag-isipon ta po na ang mga padi kang Old Testament, bako po kang arog kang siring na nahiling ng mga padi sa kang New Testament. O but sabihin, mga kapadian, after ka na pagkatapos kan pagmukna ng kansimbahan na iminukna ni Kristo. So, igwa pong halawig na istorya ang pagkapadi. Asin, si Zacarias, iyo ang igwa kaining pribilehiyo na maglingkod sa templo sa Jerusalem. Ining mga 1,800, imagine, sarong templo pero igwa dyan ng 1,800 priests. Asin ini nababa nga sa 24 grupo, 75 ang kada grupo. Asin ano ang ginigibo ninda? Ang 30 padi sa lambang grupo nakakapaglingkod sa templo sa pagsamba or aldaw. Asin saro sa inda, saro sa 30, igwakan tsansa, pribilehiyo na maglaag nin insenso sa duman sa pinakalaog, inaapo na Holy of Holies, pinakasentro kang altar. Oh. Dawa nga ni sindapade, pero nagkapirasan na sa inda, o saro, in fact, sa 13, naglilingkod aro-al daw, ang pwedeng maglaog duman sa santuaryo. Kasi nagkataon kan aldaw na ito, si Zacarias, natawan kan pagkakataon na iyan na maglaog duman sa sanctuaryo. Saro pang pinakalaog na kwarto na tangani na maglaag ning insenso. Asinsiring ang nangyari, kan maglaog siya duman, nagpahiling sa iya an anghel na si Gabriel. Very specific ang anghel na minensyon ngunyan sa Ebanghelyo. Asin, ini ang bareta kan anghel. In fact, sa inot na reaksyon ni Zacarias, susog sa Ebanghelyo, kan mahiling ini natikbahan. Asin, inabtan siya nin takot. Ini ang bareta kan anghel, day ka matakot Zacarias, ang sa imong pamibi at last dinangog. Si Isabel na sa imong agom magkakaigwanin aki, asin Juan ang itatao mo sa iya. Siya magiging kausa ning kaugmahan kan kadakol ng mga taga-Israel. Hulita siya magiging dakula sa atubang ning kagurangnan. Day siya mainom nin arak o maisog na inumon. Sa tulakpanin sayang ina siya mapapano kan Espiritu Santo. Asin dakol ng mga Israelita sa iyang papabalikon sa kagurangnan na sa indang Dios. Asin siya malakaw sa atubang ning kagurangnan, dara ang Espiritu ning kapangyarihan, tanganing ang mga magurang makipag-ulaan sa mga aki, ikatukdo sa masumbikal ang kadunungan ng mga banal, asin andamon para sa kagurangnan ang sarong banwaan na maninigo. Ano kaya ang magiging reaksyon nindo kung sabihan ka mo all of a sudden na ining dakulang regalo? Siguro kung igwaman na regalong hinahalat,
si Zacarias sa iyang bilog na pagkabuhay, siyempre ining regalo nin pagkaaki. More than anything else, si Simon anday mabibigla, masyasyak na garo siyang nanggana sa loto na dakulang halaga. Nabigla na sa nanggana siya. Siguro kung may hilang siya sa puso, baka inatake siya dahil sa baretang ini kan anghel. Imagine ang role, ang papel na gagampanan kan sa iyang aki sa kaligtasan kan Israel. Garo biglang ordinaryo siyang padi kan templo, ngunyan magkakaigwas siya ni aki, asin in aki na ini magiging sikat ini ini ang mag-aandam sa pag-apot kan kagurangnan. Sisay talaga andai mabibigla na. Kaya kadakol na kahaputan ang naglaog sa isip ni Zacarias. Paano ini mangyayari na kami gurang na? Garo imposible na mangyari ang sinabi kan anghel. Dahil makatubod si Zacarias. Kaya dahil sa bagay na ini, imagine siya sarong padi pero itong sa iyang pagtubod kulang. Kung iisipon si Zacarias, palibasa sarong padi, bihasa sa mga tataramon ni Diyos, nadangog na ang mga istorya sa daan natipan, siring kang inistoryana sa ta pagbasa, familiar siya kang nangyari sa mag-agom sa Old Testament na siring man, parehong istorya na nangaki, na gurang na pero nangaki. Dapat aram niya na ini. Pero kan i-apply na sa iyang pagkabuhay, dahil na siya makatupod na pwede man palan mangyari yan sa iyang pagkabuhay. Minsan araw kayanaan sa tuyang kaisipan. Napig-isip ta, pwedeng mangyari yan sa iba, pero sa sakuya, garo imposible yan mangyari. Kita, minsan, maisip kita, ako makasaalan. Paano man, garo imposible yan na mangyari sa sakuya. Pero, olabasaden, itinaoning kagurangnan, ang sa imong hinahagad, sisay andai mabibigla, kana biyayang ini na itinao sa iyan ng kaguwangnan. Kaya, susok sa Ebanghelyo, si pansamantalang napula, dahil nakataram si Zacarias, ini sarong temporary punishment, sarong temporary yung padusing kagurangnan, hulita sa kakulangan niya nin pagtubod. Maski siya sarong tao na naglilingkod sa mahal na Diyos, pero unthinkable na ang sa iyang pagtubod, bako pang puro, bako pang pano. That means, pwedeng sa iyang paglilingkod, itong external sana, mechanical, out of obligation, ginigibo niya ining mga gawing paglilingkod. Minsan man nangyayari man po yan sa tuyang pagkabuhay na maski nga ni kita nagsisimba, kadakol kitang nag-attender kita sa mga seremonya sa simbahan, pero kung hihilingon taan sa tuyang sadiri, mag-examine kita kan sa tuyang buhay, ano daw ang sa kuyang pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos? Ano daw igwa talaga ako nin pagtubod? Ano daw ako tunay na ang puso ko sa mahal na Diyos o sa ibang bagay o ining papahiling ko ning kabanalan panluwasan na. Ini an bagay na tinatao sa tuya bilang mensahe kan pangyayari sa buhay ni Zacarias na pararumon ta an sa tuyang pagkabuhay dahil pwede na maging barren o bawas, infertile ang sa tuyang pagtubod. Dapat buhay ang sa tuyang
pagtubod. Ini ang linalauman ki Zacarias, kaya lang naging routinary, mechanical ang sa iyang paglilingkod. Just to accomplish or to fulfill an obligation. Pero bako pong araw kayan, ang sa tuyang pakikipagrelasyon sa mahal na Diyos, dapat may rarom, may laog, tunay, buo, asin kita igwa kang koneksyon sa mahal na Diyos. Kaya ini ang sa tuyang linalauman, aramta na minsan tigang ang satong pagtubod, iwang inaapod pong dryness in prayer or crisis in faith. Kadaklang po sa satuya nag-aagi, sa momentong iyan kan satuyang pagkabuhay, na minsan nagkakaigwa kita ning krisis, minsan pagdududa sa presensya ning kagurangnan sa satuyang pagkabuhay, huli kan mga pangyayari. Kaya minsan mahapot, nagsisimba man ako, nagdudulot man ako, nagigibo man ako kan sa kuyang obligasyon. Minsan pinagsasambit, pinaglilitaniya ta iyan sa mahal na Diyos. Pero pag nag-abot ang mga kadipisilan, problema sa tuyang pagkabuhay, diyan na napoprobaran kung puro, kung tunay ang sa tuyang pagtubod. Kaya makanod kita kan nangyari sa buhay ni Zacarias. Ang Diyos danay na maimbod sa satuya. Every time na magpangadyi kita, mayong pangadyi na nasasayang, dinadangog iyan ng kagurangnan, maging pusog lang ang satuyang pagtubod. Maybe not so soon, pero ngapit na aldaw. Siring sa nangyari kay Zacarias, maski nag-abot na sinda sa kagurangan, pero pwede sir na may mga bagay na nagkulang sinda. Definitely, not all our prayers will be answered so soon. Pero makakasiguro kita na nalilingawan ning kagurangnan ang mga bagay na rinarani niya to sa iya. Asin siya mataukan biyaya sa iyang kapamaraanan, sa iyang paagi, not ours. Kaya nga ni kung kita nagpapangadyi, sinasabi ta, not my will but thine be done, or your will be done, perme. An sa imong kabutan, we say all that we need, all that we prayed for, but in the end we say, your will be done. Sa imo manggiraray, sa imo nagigikan ang gabos. Iyan lugod ang satuyang maging pamibi sa mga aldaw na ini. Kagurangnan, mangyari lugod ang gabos, siring sa imong sinabi, o susog sa imong kabutan. Sa misang ini, hagadon taan grasya, na lugod iwara sa tuya ning kagurangnan. Ano man na bagay na sa tuyang hinahagad, sa kapakumbabaan, asin sa espiritu, kantunay na pagtubod. Amen. Tindog tabi. Ang Diyos day ng God madadaog sa pagkamatinao. Sa maninigong panahon, iwawaras niya ang mga kamautan kan sa iyang banwaan. Nagsasarig sa iya, mag-arang kita, sa lamang pag-arang ang satong simbag. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing kami, dawan nasa tahaw nindaing kasigurahan, magpadagos na magsarig sa kagurangnan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing arog ki Zacarias asen Isabel, an mga magurang mag-ako kan mga kaakian na may pagkamuot asin paninimbagan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing magdakol ang mga hobenes na bukas palad na magsimbag sa alok kan Diyos na magpadi o magrelihiyoso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing paumayan kan kagurangnan ang mga naghihelang, asin rangahon ang mga naghihingagdan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an satong mga gadan, makalaog na sa kaugmahan kan kahadean nin Diyos.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Sa katuninungan ni sa tuyang puso, sa tuyang irani sa kagurangnan, ang sa tuyang mga personal na kahagadan, urog na sa misang ini. Pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, panua kami kan sa imong espiritu, nganing akuon ang paraligtas na may pag-ugma asin paggaya-gaya. Ininagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot. Magpamibi kang matugang, tanganan sa ko, asin sa indong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akon malugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot.
para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lilingyanin pagkaherak ang mga atang na dinudulot mi sa imong altar. Tanganing ang dulot kan sa mong kaluyahan, pabanalon kan sa imong kabagsikan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangalas sa kauswagan kang gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen. Asin magpadakula kan ugay mo sa mga magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, gando ngawon mo an sa imong surugon sa sayang kapakumbabaan, asin itinaom mo huli sa iya an paraligtas nin tao, an aki mong Seso Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo ni mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo, na makasanong sa inda, an sa mong matingog sa kaugmahan, nin mga magkairiba na nagsasabi. Tiklog tabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kaan pagtubo.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen ni anak ang Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog tabi. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuol kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangan, warasan sa mga daonya mo ang katuninongan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magiganay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maong paglaon, asin pagdatong kan sa mong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, ang katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asang magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Tiklod tabi. Uyan, Kordero kan Diyos, ay nagpapara ka makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakong harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pagirumdum po sa pag-ako kang komunyon, halion po ang face mask o ibaba muna ang face mask, dangan buksan ang sa indong walang kamot, asin akuon ang komunyon sa atubang kan ministro kan pagkomunyon. Anday mo na magtalikod, kundi akuon ang komunyon diretso sa indong nguso.
Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog Tabi. Mamibig kita, Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat, huli kan mga idinulot na ata, kapag kanigo ang magmawot kan mga maabot, tanganing punan ming sambahon, sa malinig na isip, ang pagkamundagan sa mong paraligtas, huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Salve Regina, ora pro nobis Santa Dei Genetix, oremus omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Maris Marico posit animam, ut dignum finita habitaculum vicime retu, Spiritu Santo perante prepagasti, laud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione, avin santibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Divinum auxilio magnat semper nobiscum. Magula po, bago kang gift giving sa kuya pong pinapasalamatan ang mga i-acknowledge ang presence kan mga tugang nyato, mga parishioners na hali sa Ramsan Sugod. Siring man mga parishioners ta gikan sa San Jose Pangaraon asin sa San Jose Binatagan. Kasubago po ang nagpresentar, digdi ang nagdulot kang cultural presentation, iyo ang satuyang Holy Cross Parochial School. Palakpakan po niya to si mga aki na nag-entertain sa tuya this morning. Asin salamat po sa choir and Capella Musica. So salamat sa satuyang choir. Ang sponsor po kang Salabat Coffee Station, iyo ang Sayus and MBG, igwa po ning substation para gikan sa family of the late Felicissimo Reception. Salamat po sa saindo. Sa kuya man pinapasalamatan ang mga gift donors
Ngunyan, nasa aakuon kan sa tuyang kan nagkapira sa itong mga tugang. Ang mga donors po, ang mga donors po, yung mga may sasunod, di Miss Veronica Ocampo, igwa po siya dyan ng 15 bags na idudulot sa mga tugang nyatong, mga taga San Jose Pangaraon. Salamat. And then, si Mr. Tony and Julie Bailon, igwa man pong oral daw na 7 bags. Salamat po. Tatautayan sa mga tugang nyato. San Jose Binatagan. Asin sa satuyang parokya, itatauta sa Ramsan Sugod, mga parishioners nyato from Ramsan Sugod. Salamat po sa Indo. So ngunyan, satuya ng pudon ang mga pangaran. So ini po, Cecil Sigüenza, kunya ang kana po, magdigdi na lang po sa inutan. Cecil Sigüenza from San Jose Pangaraon. Leonidas Villa Mayor. Palakpakan po niya to. So any member. Maria Bing Rellones. Kung yaong ka po, mag-inutan na lang po. Luningning Uvero. And then, Lourdes Overo. Nimpa Gunowon. Eileen Manzano. Evelyn Elika. Kung yaong ka po, magdigdi ka na, mag-inutan na lang po. Josefa Nierba. Patrocinio Ocampo. Marites Oso. Christine May Balbis. Bernardita Falcon. Imelda Mancenido. Eufemia Velasco. Nonita Ocampo. Sige po, dagos lang. Edna Rosal. Niña Mercado. Gemma Liz. Glorine Baal. And then Julina Borja. Adrian Solina. Next, Edgar Casano. Vilma Verango. Jocelyn Baenyo. Poblea Aleman. Camilo Paranyal. Noreta Villadulid. Francia Verango. Emilia Paelma. So salamat liwat sa satuyang mga tugang na naging parte kang gift giving, traditional na gift giving niya to. Si mga iba gayod, at least generally, nakaako na po. Okay, liwat, salamat sa mga donors. So, sa aga naman.
Matindog na po kita para sa ring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.